Son dakika. Kars'ın Sarıkamış ilçesinde deprem. Kars'ın Sarıkamış ilçesinde 4,2 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Depremde Erzurum ve çevre illerde etkilendi. Erzurum ve çevresinde hissedildi. Kars'ın Sarıkamış ilçesinde 4,2 büyüklüğünde deprem. Kış turizminin önemli merkezlerinden biri olan Uludağ'da hafta sonu yoğunluğu yaşanıyor. 2019'un son hafta sonunu Uludağ'da geçirmek isteyen tatilciler zirvede yerini aldı. Sis ve kar yağışının etkili olduğu Uludağ'da tatilciler kayak yapmanın tadını çıkarıyor. Öte yandan jandarma ekipleri kimlik ve kar lastiği denetimlerini yürütüyor.